palibe woposa Yesu, palibe woposa Yesu, kulibe woposa Yesu, kulibe woposa palibe woposa kulibe woposa Yesu. Mafumu wonse amanjenjemela, palibe woposa Yesu. Zinduna zonse zimachita mantha, palibe woposa kulibe oposa Yesu, palibe oposa Yesu. Ndiulandile nokondedwa omvera konse kumene muli, Heneleke Ichale mtumiki wanu believer, lero pa 27 December 2024, movie wachiponyeponye, kulibe wamuyaya, kunalinji nsabatai. Believer, talankhulidwa ife nsabata imeneyi, tachenjezedwa nsabata imeneyi, tadzudzulidwa nsabata imeneyi, taphunzitsidwa nsabata imeneyi. Mulungu atilankhula zambiri nsabata imeneyi. Mande timanena kuti kugawana mphatso. Tinaona ife anzeru akumawa. Believer, anzeru akumawa, anthu amene adaphunzira kwambiri za mlengalenga, adaphunzira kwambiri za mankhwala, adaphunziranso kwambiri za chilengedwe. Believer, awawa adali akachenjede, sadali anthu wamba, amadziwa mabwino kwambiri mlengalenga. Tsiku ndi tsiku akamapenya zoyezera zawo, akamapenya ngakhale alibe zoyezera, awa anzeruwa amadziwa ndithu kuti chatsopano chikuoneka mlengalenga. Believer, akaondi mvetsa kani mafuno mvetsa chinthu ichi. Kunja kukada, inuyo mukhoza kuyang'ana mmwambamo ndikuonamo chimodzimodzi chifukwa simbali yanu. Koma anzeru akumawa, Believer, atangopenya mwamba chifukwa chakuti ndi gawo lawo, adaphunzira za mlengalenga, kungopenya adaona kuti pali nyenyezi yatsopano. Adaipenya nyenyezi, adayamba kuilondola, adayiona kuti nyenyezi iyi simakhala pamenepa. Believer, anzeru akumawawa akamayang'ana mlengalenga, nyenyezi zonse amazidziwa. Amadziwa kuti undi mwezi, iyi ndi dzuwa iyi. Amadziwa kuti nyenyezi iyi dzina lake ndi lakuti, nyenyezi izi zimakhala kwakuti izi, nyenyezi izi zimaoneka dere izi. Koma tsiku ili anzeru yawa adayiona nyenyezi imene simaoneka. Adayiona nyenyezi yachilendo mlengalenga, adayiona nyenyezi imene sadayionepo kale, adayiona nyenyezi monga anzeru komanso opanga maphunziro awo akachenjede akatakwe adayilondola. Chachikulu chachitika, ndi adamba kuilondola mpaka na ku Jerusalemu, adayamba kuilondola. Nafunsa tsopano, kodi kwa gwanji kuno, kodi kwa chitikanji kuno, madeti akuoneka ndamenewa. Iye atatiuzani abadwa kuti mwanayo, mpaka nakafunsira kwa Herodi. Anzeru akumawa atafika kwa Herodi, nyenyezi jazi iwo adayang'ana osayionanso. Ili kwani zimene
kuyang'ana usaiona. Ndeti manena kuti pali malo ena ukafikapo kumwamba kumaleka kuwala pa iwe. Sindili kumeneko lero, koma tinaphunzira ife mandelicha kugawana mphatso. Anzeru yawa atachoka pa Herode, nyenyezi jedambanso kuwala. Adamba kuilondola mpaka nadaiona kuti yayima pamene pali mfumu ya mafumu. Bilifa, kulibe oposa Yesu, kulibe. Bible inena kuti atafika adamuona Mkristu, adaiona mfumuyo itabadwa. Bible ikunena kuti amuna yawa, anzeru awa, ophunzira awa, maprofesa awa, madokta awa, amapepala awo akulu ophunzira dzene akachenjede akatswiri. Bible inena kuti adagwada, adalamba, adamulambira Yesu, adampembedza Yesu, kenako ndikumasula mitulo yawo, mphatso zawo nayamba kugawa. Ndeti manena kuti Mkrisimasi imene udzidya ndi anthu. Ndi angati amene mwagawa paja ndidzana lija mwadya ndi ndani? Mwatumizirako ena kangachepe, mwagulirako ena nkhuku. Haleluya, haleluya, haleluya. Ena kumangotumizirana nkhuku za chithunzi zona ma WhatsApp. Merry Christmas nkhuku ikutumizidwayo yapa internet. Zona zimenezo. Ena kumangotumizirana basena ko chanyama simudatumizira yeni angona chithunzi chabe kuti inu mukudya. Zona zimenezi tikamati kugawana mphatso kungutumizana zithunzi kuti basi mukumwa Fanta. Ena ngotumizirana kungojambula basi zimabotolo za juice, nkwatumizira ena kuti kuno taonani tikuchita dere. Kodi kumeneko nde kugawana mphatso, wina kungotumizira basi ife kuno tikudya ndife konkuno. Timanena kuti mugawane mphatso osati kumuza wina kuti mukudya. Osati kumuza wina kuti mukudya. Angati amene mwagawirako, angati amene mwadya nawo, angati amene mwadalitsako. Anzeru akumawa adailondola nyenyezi. Anzeru akumawa adazindikira kuti uyu ndi mfumu ya mafumu. Anzeru akumawa adalamba kumgwadira Yesu. Anzeru akumawa adampembedza Yesu. Iniyo ndi yani? Adabadwa Yesu, anzeru akumawa adamulambira. Inu bwanji makaniwa, inu bwanji mwano, mpaka na pano Yesu simukumulambirabe, simukumpasabe ulemu. Why? Mupembedza ndani inu? Mulungu wanu ndi uriye. Haleluya. Teni tigawane mphatso, teni tidalitsane, teni tidye ndi ena. Ichi nchofunika kwa mpiri pana Mulungu. Tili madzi Bilifa. Lachiwiri ife tinaona lachiwiri anadzeranji. Ndeti dayankha funso mene. Adabwereranji Yesu kudziko kuno? Bilifa, anadza kudzatani Yesu? Ndefe tinaona nsabata imene Bilifa anadza kudzapulumutsa chotayika, anadza kudzatiwombola, anadza kudzapulumutsa anthu ochimwa, kudzafera anthu ochimwa. Chimene Bilifa chinali choyambirira. Kunalinji nsabatayi anadza Yesu kudzawononga ntchito za Satana. Anadza Yesu kudzapereka moyo wosatha. Anadza Yesu kudzavumbulutsa arare. Anadza Yesu Bilifa pa mission kudzalipira dipo. Adaona ukapolo mene tidali nawo. Satana natizunza. Ndeni napereka chitsanzo cha banja. Lero ndikuwuzeni kuti kuli ngati udadya zinthu za wina, ndeni ndalama zomulipira zolibe. Muna chimene chimuchimvesa. Udanjela wina ndalama zake, ndezoti umbwezera ulibe, ndi adakutenga kukhala kapolo wake. Ndiye Mulungu adaona mwana wanga ndi kapolo chifukwa chakuti adadya zakuti. Ndi adabwera. Bwanji mukunzunza chonchi? Bwanji mukummenya chonchi? Sakuweruka pa ntchito imene yakugwira. Bwanji
mukumvuta choncha kuti adadya zanga amene sindimpanga lilisi. Ndiye Yesu adamfunsa Jabu, adya chani ameneyi? Adalakwa chani? Ndiye Jabu adanena, Ambuye Yesu adalipira dipoyo, kuyambira lero sikapolo wakonso, kuyambira lero ndalipira ngongole. Biliva, paja pali nyimbo limene timayimba, yatano ngongole haichotsatu kamati choncho ngongole yasochimwa yatano. Haleluya. Yesu wafafanisa potsuka mtima wanga, analipira ngongole yatano haikonzatu ngongole yasoipa yatano. Haleluya. Yesu wafafanisa potsuka mtima wanga, analipira ngongole yatano. Idatha. Adanza kudzalipira ngongole idatha. Usakhalebe kapolo ya Jabu, ngongole idatha. Dziundiwawa dzimandikhudza. Adalipira kale Yesu koma ukhalabe kapolo. Adalipira kale Yesu koma ukhalabe kapolo wa Satana. Adalipira kale Yesu ngongole idatha koma ndiwe kapolo wauhule, kapolo wa kachasu, kapolo wa champa maso ali pyu, kapolo wa sigawenga. Yesu adabwera adamulipira Satana. Wayi akukusunzabe. Nchifukwa chani akukusunzabe? Penanso kumakhala kuchepekedwa nzeru kwa uyu amene adali kapolo. Ngongole idatha. Adalipira dipo. Adatilipira Yesu magazi apamtanda. Tidagulidwa ife modula timanena pano. Nyimbo adaimba anandikula ndi mwazi wa Yesu, anandikula ndi ambiri mwaigugula mene abale mudzitiona bwino ndine wamtengo wapatali. Haleluya. Zinthu zina muonasi zimatheka kugulidwa ndalama. Brifa, zina zimatheka ndi landi, zimatheka ndi paundi ndi dola, zina zimatheka ndi kwacha ndi mitikashi, zimatheka zinasi ndi ndalama. Koma ine si ndalama mwazi. Anatigula modula. Bwanji ukhalabe kapolo wa Satana, bwanji ungogonedwa bebwa, bwanji ukhalabe kapolo wa Satana, bwanji ungoledzerabe bwa, bwanji ukhalabe kapolo wa Satana. Kunalinji sabatayi. Lachitatu tinaona ife maloro. Analora Joseph. Maloto choka pano sipokhala tuluka. Kumaonanso Mulungu amatilankhula Biliva. Ndeti mafunsa kuti mumalotanji, maloto anu ngorani. Nthawi yapano imathamanga dzuloli. Haleluya. Timaona kupambana kwa Afrika, kufunikira kwa munthu akuda. Mofesi yakumwamba takhala pansi anati Yesu angatetezeke ku Afrika, Yesu angasungike ku Afrika, Yesu Afrika imasamala. Ndeti manena dzulo Biliva, kunalinji nsabatayi munthu akuda mbadzifundo, munthu akuda amadziwa kulandira lendo, munthu akuda ndamalera, munthu akuda alibe nkhanzayi. Afrika nkhondo ilibe. Kurekudza nkhondo zatiphunzitsa ndi azunguwa. Idzi za umpompodzi azunguwa. Ife Afrika according ndi passage imene tawerenga dzulo, kumwamba kumuuza Joseph, urengeka mwanako ndi amake uthawire ku Afrika, usayerekeze kupita ku America mwana akamphanso.
userekeza kupita ku Canada akapha mwanayi, userekeza kupita kwina kuli kwaseko mathawira ku Egypt, pita kumeneko chifukwa kuno mfiti zadzuka. Herode afuna aphe mwanayi. Mwana wa mzungu ali njelasi, mwana wa mzungu ali nsanje, mwana wa mzungu chifukwa cha maudindo afuna aphe. Thawira ku Afirika mwanayi akasungika. Ndiyetsulo ni malimbikitsa m'bale wanga Afirika tamvera. Tidadalilidwa kuti tikhoza kulera Yesu masiku oyambirira ali wakhanda. Dzulo ndi manena ine puliskulu Yesu adayambira ku Afirika. Biriva nimvetsere, adachoka kwawo akuyamwa mkaka, adachoka Jerusalemu ali pa mkaka, phala, poliji, selelaki, adadya ya ku Afirika. Poliji adayamba kudya ku Afirika. Kaya madya chani ku Egypt, tiligu, Jesus adayamba kudya ku Afirika. Kusewera ndi ana kadzomwe zija, naye kusewera ndi anzake ku Afirika. Ndikuti ku Afirika kunsekesa, kunsimbwinya, kunkirigisha, nayamba kumwetulira Yesu ku Afirika. Afirika idansamala Yesu ali wang'ono, Afirika idamulera Yesu ali wang'ono, Afirika idatetezera Yesu ali wang'ono. Sadavutidwe Yosefe ndi Maria, adapasidwa malo Josefe ndi Maria, adaleredwa ku Afirika Josefe ndi Maria. Ambuya Yesu kudya phala ya ku Afirika, adakulira Yesu ku Afirika, kupambana ndi kutsogola pa Afirika. Usamadzinyozi ndi ofunikira kwambiri pamaso pa Mulungu. Siwe munthu wambaya, siwe munthu wambaya. Ndikumadabwa nawe nzanga wakuda, chimoyo choyipachi walanda ndani? Kuyipidwa kumene uli nako kuwalanda ndani? Mulungu amatidziwa ife monga anthu olera. Mulungu amatidziwa ife kuti tilibe nkhondo, tilibe jealousy, sitimaphana chifukwa cha zinthu. Mulungu adatidalira ife kuti no, Yesu ku Afirika kasungika, endi sakamvuta sakanzunzazunza ngati mu Yerusalemu. M'bale wanga ndikudabwa nawe, chinzimu ichi chichakuphachi walanda ndani? Ndikunena ndi wina uli ndi chinzimu chakuphana, walanda ndani? Ndikunena ndi wina uli ndi chinzimu kwa mpiri cha nkhanza, walanda ndani? Mwalanda ndani? Bwanji mukutengera zikhalidwe za azungu? Ndimanena dzulo ine, mzungu amene alibe Yesu ngoyipa, mzungu amene alibe Yesu ngwankhanza, mzungu amene alibe Yesu biliva ukhoza kumphikira kwa masudya, mzungu amene alibe Yesu akhoza khala mpate ikakwana nthawi achithamangiswa kuda onse chokani. Mzungu amene alibe Yesu, ndikuti alibe Yesu, wopanda Yesu mzungu ngoyipa. Okhawa pang'ono amene amawerengako malemba, at least better. Better. Koma opanda Yesu, zirombo. Ndeti manena kuti mukayang'ana Afrika mudzapeza zungu ali pambiri, maka mdziko lija South Africa bwa ali pambiri. Mudzapeza mashopu ife ni kumalawiko, ma business abo akuluakulu, mapanga ma business in town, ali ma hardware in town, mashopu akuluakulu achoka maiko awo kuna kukhala bwinobwino opanda vuto, koma kwawo anthu awa kwawo enaso kumapeza mtendere kwa Afrika kuno. Biliva Afrika nja mtendere njolera, ena maiko akwawo kukuyabwa, kukuvuta, kukutentha, kuthawako. Ife kuti tipite kwawo ku visa pakuchita kuzunzika na mpaka na wina kuba kunama pa visa, intercessor kuti visa itheka mpaka kunena zachabe. Kumusa ndikupita kasaka ntchito ndithu sakupasa. Mundimvera Mulungu, pitani kulilongwe akufunsa mupita katani ku America ko, ndimanena kuti ku Malawi kuno kwavuta ntchito, ndikufuna ndikasake ntchito kumeneku, ndalama transport yanga ndili nayo, tikiti ya ndege ndapeza, ena tithandiza, ndifuna ndipite ku America ndikafune maganyo kuti ku visa yako sitheka ivutako pya ndipo supitako.
fire sitsangu imene koma iwo ali wankulu adzadza kuona lipiriwiri pathu kunangodzadza mashopu ukakufika awa kugulisa koma kuti upite kwawo ambuye athandizazu. Haleluya. Nzanga ndimafuna kulimbikitsa ndinena ndinu azimayi aku Afrika, azibambo aku Afrika, sinu munthu wamba amaso a Mulungu, sinu munthu wamba amaso a Mulungu, ndinu odalirika. Chidziwe chimene uli, usamachite nkhondo ndi aneba ako, usamachite nkhondo kutchalichi, ukakhala kuntchito ayi khala wodekha, udalera Yesu ali wang'ono, udasamala Yesu ali wang'ono, khala wodekha. Nimanena dzulo kuti kumwetulira koyamba Yesu ali ku Afrika, anthu akantenga Yesu basi mmene mwana ndimangirigisa kuti Jesus ndikunsimbwinya ndikunkirigisa iye mkamba seka yes ku Afrika kuno ku Egypt pomwe baba Egypt. Haleluya. Antima wabwino Afrika, antima wabwino olera osamala Afrika, odyesana Afrika, ogawana mphatso Afrika, inde opasana malo Afrika, okondana opasana ufa Afrika, mlendo akafika tapika nitaikani ti mwansanga Afrika. Lero tukuomba msabata imene ponena kuti kulibe wamuyaya. Lero nikuti ndiwerenge buku lija la Mateyu chapter number 2, ndiwerenga verse number 19. Verse number 19 nakuti abwerera kuchokera ku Egypt. Verse 19. Koma pakumwalira Herode, onani mngelo wa Ambuye anaonekera mkulota kwa Josefu ku Egypt, nati tauka nutengeka mwana ndi amake nupite ku dziko la Israeli, chifukwa adafa uja wofuna moyo wake wakamwanako. Ndipo anamuka iye natenga kamwana ndi amake nalowa m'dziko la Israeli. Haleluya. Koma pakumva kuti Arikelao anali mfumu ya Yudeya m'malo mwa atate wake Herode, anachita mantha kupita komweko. Ndipo pamene anachenjezedwa ndi Mulungu mkulota, anamuka nalowa ku dziko la Galileya, tsidya. Haleluya. Nadza nakhazikika mudzi dzina lake Nazareti, kuti chikachitidwe chonenedwa ndi mneneri kuti adzatchedwa Nazalayo. Lankhulaninso Mulungu, muyimangirire wiki imeneyi. M'bale wanga ni mulongo wanga uyo, lankhulani chapamtima panu. Ku dziko kuno Yehova kulibe wamuyaya, m'dzina la Yesu, amen. Believer, kulibe wamuyaya, kulibe. Wina daimba kumalawi kuno, kulibe wamuyaya, china chilichonse ndichotsala, kulibe wamuyaya. Ndifuna ndilimbikitsa wina, nyengo zako zalimba, wapondedwa, wafinyidwa, ndi wina wache amene akudzitcha wamatukutuku nkumanena kuti ine ndine. Kulibe wamuyaya, kulibe. Believer, passage chapter number 2 cha buku la Mateyu, pauchitika zinthu zingapo zikulu. Herode ataona kuti anzeru akumawa ajampusisa, mzimu wa ufiti udamulowa. Bible ikunena kuti adauza asilikali
Panopa ndazunguzika, mutu wanga sukugwira. Ndamvesera kuti kwabadwa mfumu. Mfumu ndine ndekha. Ine ndi amene ndili pano mpaka na kalekale. Ndamva kuti kwabadwa wina ndipo saini. Ndidauza Janzero aja kuti akampeza bwere ndi pano adzandidziwise. Koma zotsatira zake andipusisa ndithawa. Lero mdziko langa lino tiyeni tilowe mzipatala, tiyeni tilowe m'mamidzi. Mwana wina aliyense wakhanda aphedwe, kuyambira wa zaka ziwiri mpaka na wang'onong'ono aphedwe. Pilifa, mudali maliro mu Yerusalemu, kunali kupha m'Betelehemu, kupha mzipatala, maliro ana ang'ono, ana osachimwa, chifukwa chofuna kukwanirisa khumbo lake, kuti wina asadzakhale pamwamba pake, kuti wina asadzakhale mfumu, kudzitetezera kuti udindo wanga ndidzakhale pamenepa mpaka na kalekale. Kulibe wamuyaya. Kudziko kuno kuchitika zinthu pofuna kutetezera udindo. Nimafuna ndinene kwa inu apamwamba, palibe wamuyaya. Kaya mukufuna kaya simukufuna, udindo umene muli nawo wina adzaukhala. Muli bwanja general manager, muli bwanja director, muli bwanja president, muli bwanja MP, muli bwanja doctor, muli bwanja Mr. wakuti tamvera. Kaya mufuna kaya mukuvomereza, malo amene muliwo wina adzakhalapo. Ofesi imene muliyo wina adzalowamo. Udindo umene muli nawo wina adzaukhala. Kulibe wamuyaya. Kulibe wamuyaya. Kulibe wamuyaya. Ofesi imene simudayambe ndinu, kulibe wamuyaya. Udindo umene kaumatchedwa kuti chani udindo umene sudayambike pa inu kuti mudayamba kupeka ndinu kuti udindo. Kuteku padali wina. Padali wina headmaster, padali wina peya, padali wina pamene pochedwa demo, padali wina dzina limene lidachoka kale nzaka zambo. Kuteku pamenepo palibepo wamuyaya. Ukamakhala pamalo chita bwino anthu adzakukumbukire. Ukamakhala pamalo chita bwino anthu adzakukumbukire mmawa. Movie wachiponyeponye. Kulibe wamuyaya. Kulibe. Kulibe. Mundimva president, kulibe wamuyaya. Kulibe sadzapezeka. Pamenepo padali nzanu. AMP mulibwa. Constituency yanu imene kudali nzanu. Palibe wamuyaya. Endi musamasimbwe. Kulibe wamuyaya. Aliyense adzachoka. Palibe wamuyaya. Wina sadzafa. Herodi adapha osalakwa kuganiza ngati iye mbamuyaya. Herodi adachita choipa. Herodi adapha mbirimbiri kuganiza kuti iye adzakhala kwa muyaya. Baibulo ikunena kuti Herodi adafa, adamwalira. Chophanza chake chija chidafanso. Chimfiti chija chidafa. Chankhanza chija chidafa. Adapita Herodi. Bible nakuti Mulungu akumulotesa, akumuuza Joseph mwangelo mmaloro, bwerera, bwerera, tuluka ku Egypt. Ujamene akafuna kupha mwanayi wafa. Bwerera, urenge mwanayi, urenge mai yake Maria, mubwerere ku Jerusalemu, mubwerere ku Betelehemu. Herodi wamwalira. Bible nakuti Joseph adatenga kamwana ndikutenga mai yake, tiyeni tibwerere kuchoka ku Afrika, bwereraso kwa mwana wa mzungu. Bible ikunena kuti atafika adamva kuti mwanache ndi amene ali pa udindo. Joseph kuti adachita mantha, mwanache mwana wa mfiti ali pa udindo. Bilifa dzima pasabe mantha mwana wa mfiti akakhala pa udindo. Haleluya, haleluya, haleluya. Joseph adachita mantha kumwamba. Jehova adamulimbikitsa nkulora osadandaula. Pita mGalileya. Atafika mGalileya adapita kadekane kotchedwa cha Nazareti, kuti chika chitidwe chonenedwa ndi mneneri kuti adzatchedwa Nazarayo.
mawu a Yawe akanena sapita pachabe. Mulungu akanena mawu ake sapita pachabe. Believer, Yesu ndi mfumu, palibe oposa Yesu. Mapulani onse kuti musokoneze ntchito ya Yesu sizitheka. Ndimafuna ndinene ndi ena, mukamachitira majalasi, mukamachitira ufiti, mukamakhala ndi upo kuti muphe amene ali ndi Yesu, believer samapheka. Zotsatira zake muthe ndinu. Herode adayesesa aphe Yesu, sizidatheke. Zotsatira zake adafa ndiye. Mukamakhala ndi maudani ndi ana Mulungu, tamvera, tsogolo lako wiwononga muvi wachiponyeponye. Palibe wamuyaya, palibe wamuyaya, palibe. Akamarira bwana kale madaliponso bwana, palibe wamuyaya, palibe. Dera lanu kudali amuna mashopu akalekale adalipo pamenepo anthu amponda matiki. Tinena pano adakwirilidwa, palibe wamuyaya. Kabizinesi kanu konso kadzatha. Khalani bwino ndi anthu pamene zikukuyenderani. Khalani bwino ndi anthu pamene muli pa ntchito. Khalani bwino ndi anthu pamene mukutsogolera mpingo. Khala bwino ndi anthu pamene uli pamwamba. Palibe wamuyaya. Udzisamalira moyo wako, udzikhala pa ubale ndi anthu, usamakhale wodzikonda ndi wodzipopa. Palibe wamuyaya. Kulibe wamuyaya. Kulibe wamuyaya. Mfiti mafanso. Kulibe wamuyaya. Ndibwereze malo amene muliwo padali nzanu adasiya, inunso mudzasiya. Kapa kukoma, kapa kuwawa, kapa kutentha, kapa kuzizira, mudzasiyapo. Kanthu ofesa bwino bwanji, mudzasiyapo. Kuchosedwa kapena kumwalira, kamukufuna kasimukufuna, ziwiri zidzachitika. Chinsinsi khala ndi Yesu. Mondimva? Chifukwa kulibe oposa Yesu. Uli pamwamba udzikhala ndi Yesu pamwamba. Ndiwe nduna udzikhala ndi Yesu kunduna, kumachitikaso saphada kwambiri kundaleko. MP mudzikhala ndi Yesu pa MP. Kutera kudera limeja adayikhala anthu ambiri, kandi ndine MP wa namba chati. Endeso mmazidziwa kuti ndine MP wa namba chakuti. Anthu amagwa, andalama amagwa. Musamasimbwe kulibe wamuyaya. Liyo liyasa kukopeni. Ndibwereze, liyo liyasa kukopeni. Ati kudali anthu ambiri si anthu anu. Adabwera si anthu anu ndi amiksi. Kulibe wamuyaya, musamale kwa ambiri. Mundimva? Inu apamwamba ma general manager, inu apamwamba ma manager, apamwamba ma director, ma bishop. Ndimati ndinene ndinu kulibe wamuyaya. Malo amenewo ena adakhalapo anzanu adzakhalaso. Kamukufuna kasimukufuna mukakhala pamwamba muzoba Mulungu. Herode adafa ophana osalakwa. Herode adafa wazunza Yesu ali wakhanda. Herode adafa zidachitika kwa Herode. Samalani, konzani moyo wanu mukhale bwino ndi anthu. Bwanji tisiyane pamenepa mpaka na sabata ya mawa. Sitikuyenda tili alaundi paja nkumapeto kwa chaka. Kupepesa ndi kupitirizabe. Ena sidapemphere limodzi. Ena abusa taithi yanga simunaidalise. Don't worry, mpata opezeka tikhala pamodzi tikambirana. Abusa maloto anga aja simunandithandize, osadandaula. Kabhize kanachuluka ndikuona ine kupepukidwa tikambirana. Atate, mwana wanu uyu nchenjezeni kuti kulibe wamuyaya. Adzichita bwino, adzikuopani, adziyenda ndinu. Mudzina la Yesu pamwamba pamene ali, achite monga believer, agwire ntchito yosiririka, adziyanjana ndi ena, adzikuopani. Muchita zimenezi kwa believer mwa Yesu Khristu mfumu ya moyo, oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.